jang met khua ƀing ƀôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Tơ anai kâo čang yăt lĕ biă kơ tơlơi Y Luan Ƀuôn Dap ñu bình luận kơ kâo snei lăm Facebook kâo krông hing ƀuôn kâo. Ñu laĭ tơ̆n tui hlue lăn Đêga, tui hlue hla phung khăn krŭ ñu laĭ FULRO anŭn djai. Snei kâo čŭp dŏ, kâo đăng đĭ dŏ ñu bình luận anŭn. Kâo laĭ tui hlue kơnuk kơna cộng sản anai đôč, djai mơ̆ lŏn či bruă ngă hma ala plun, ala pla ñu pia mơ̆n kai ôh. Tui hlue kơnuk kơna cộng sản anŭn djai. Yua dah drơi ƀuh laih, mơ̆ng thun 1975, lŏn ala dap ngơ drơi, ñu mâo 54.000 mét vuông. Ñu pia so sánh hăng dŏ ñu pia anŭn Hà Nội anŭn ñu mâo 16 boh Hà Nội anŭn. Tơdah so sánh hăng dŏ thành phố Hồ Chí Minh anŭn ñu mâo 26 blư̆. Snăn kơh kăm sa ñu pia năm tỉnh Tây Nguyên anŭn. Snăn lu pô ayŏng adơi hlăm anŭn phung sĭt si đa Jrai đa Đê, phung mă bruă kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Đa đa anŭn Yuăn ñu laĭ phản động mâo yơh, phản nước mâo yơh, ñu pia anŭn muốn lật đổ chính quyền cộng sản mâo yơh, blŭ lu mơnơ̆ng ta yơh ayŏng adơi. Snăn drơi ƀuh ih hăng kâo mơsĕ mơh. Drơi ka mâo ñu pia anŭn ngă čŭ sat kơ ñu ôh ayŏng adơi. Thậm chí nah ră lĕ phŭn kơphê ñu pla kơ lŏn ala dap ngơ drơi, drơi ka mâo koh, ka mâo bi rai ôh. Ƀiădah ñu rai mă lŏn ala djuh ia drơi. Mơ̆ng ñu pia đưm đă ră hlâo dih, anăk Đêga ala dap ngơ drơi, hơdip ti ƀuôn sang tơlơi đăp nang, huĭ kơ êmông, huĭ kơ ñu pia kơ gâo, huĭ kơ lu mơnơ̆ng ta. Đa ñu pia kơ bao dlê. Ƀiădah anai drơi huĭ, drơi hyu hiă, huĭ kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Snăn ñu bình luận, Y Luan Ƀuôn Dap ñu laĭ anŭn tui hlue kơnuk kơna, ñu laĭ tơ̆n, săp ñu laĭ tơ̆n tui hlue, ñu laĭ anŭn phung Đêga anai djai. Ñu laĭ djai đôč. Anŭn kâo bình luận kâo laĭ kơnơ̆ng hlue lăn kơnuk kơna đôč djai. Mâo mâo lŏn či bruă ngă hma, hlue lăn Đêga anai anŭn. Srăng mâo lŏn či bruă ngă hma, tơdah drơi mă wĭt lŏn drơi. Lu lŏn kơnah čuah ga drơi, 54 mét vuông ñu laĭ. Drơi mâo mâo čih ôh ngă. Snăn Đêga ƀuôn sang drơi anŭn, lu pô hlue ñu, lu pô hmư̆ asăp ñu. Yua hmei mâo hmư̆ asăp ôh, hmei đuaĭ rai ti Thái Lan anai, tui kâo mơsĕ si 8 thŭn anai laih. Ih ƀuh, rup kâo đăng đĭ hlăm Facebook krông hing krĭng kâo anŭn jing thŭn 20, 19, 20 anŭn, 18, 19, 20, 21 anŭn. Kơ dŏ mơda biă, biă anai mơsĕ si drơi ƀuh, drơi duôn laih prŏng thŭn laih anai, laih tơlơi ruă nuă. Snăn ih hlâo kơ drơi ƀuh anŭn hlâo kơ drơi mơduôn, hlâo kơ drơi mâo tơlơi ruă nuă, hlâo kơ drơi ñu pia anŭn mâo dŏ tơdrung lông lŏn anai ôh. Drơi mă bruă kơ anăk Đêga drơi yôm hĭn kơ mă bruă kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Drơi kơt lăng tơ anăp anai. Si tơlơi găn truh. Amâo djơ̆ ôh phung kơnuk kơna cộng sản ñu dŏ nanao anŭn ôh. Ñu srăng rai. Ñu srăng dlưh. Ƀiădah tơlơi rai, tơlơi dlưh anŭn ƀrư̆ ƀrư̆. Asăp phung Y Luan Ƀuôn Dap, asăp phung Y Thông, asăp phung Y Lương, asăp đơ phung mă bruă mơsĕ si Rơlan Lâm anŭn. Ñu pia anŭn giám đốc công an tỉnh Gia Lai anŭn. Ñu ƀu thâo ôh bruă ñu pia anŭn prŏng, ñu thâo mă bruă điêt đôč ñu thâo mă. Ñu thâo mă arăng gưt gai ñu, hrơi tơ Thái Lan anai, djai djuai ana ñu hrơi 13 mlan 4 thŭn 2024. Ñu hrơi mơ̆ kơ tê. Hrơi anŭn. Hrơi 13, 14 anŭn, mlan 4 anŭn, thŭn 2024. Y Lương mơsĕ mơ̆, ñu mơsĕ mơ̆. Snăn arăng pia anŭn phung Y Lương ñu gưt gai anŭn ñu čang yua. Tơdah anŭn ñu yua drơi, drơi ƀu gưt ôh ñu, ƀu hmư̆ asăp ñu anŭn. Arăng mâo čang yua drơi. Ti anăp ƀuôn sang ñu laĭ hing ang ñu mâo trình độ văn hóa, wơ̆t kơ Y Thông, Y Lương, Rơlan Lâm. Ƀiă tơ anăp kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, phung Yuăn Hà Nội anŭn. Ñu tlao. Si tơlơi ñu tlao. Ñu tlao phung anai mlŭk. Phung anai ñu kơ pia Yuăn, Yuăn ñu pia anŭn bù nhìn, hai mơdah laĭ anŭn sĕ si mŏk tivi anŭn. Ih pĭt số 1, kơ ta số 1, ih pĭt số 2, ta số 2. Msĕ si ñu tui jua, msĕ si asâo drơi ƀuh anŭn, asâo ƀuh asâo anŭn. Dih kơjĕ ñu hrơi. Dih prŭng ñu đuaĭ, kơjĕ ñu hrơi. Msĕ si anŭn tĕ hlô mơnơ̆ng anŭn. Ñu kơ ƀơ̆ng nŏng klang. Laih nŏng ñu pia anai rah hŏk anŭn đôč. Pơ asar. Pô ču anŭn ƀơ̆ng. Msĕ si dih ƀuh đơ phung mă bruă prŏng, anak ñu dih nao hrăm ta tăk ñao dih. Laih prăk mah ñu msĕ si ră pia anŭn ñu yua mơtơl mơmô ñu pia anŭn mơjih. Msĕ si mơjih kơ laĭ kơ dih, ñu yua dŏ anai mâo, yua dŏ anai mâo, ñu yua thoải mái Yuan pia. Pơ pô dih. Mâo mơ̆ ƀăt kơ yua. Yuan ñu ngă khua mua, ñu ngă lŏn čar ñu mơjing kơ ană djuai ana ñu. Pơ drơi ngă khua mua lĕ pơmjing kơ Yuan dơ̆ng. Pơmjing kơ phung kơnuk kơna cộng sản lĕ. Pơmjing ih ƀôn sang drơi wĕ. Msĕ si hrơi 11 mlan 6 thŭn 2023 mơ̆ng anŭn. Tơlơi pơtuh pơphao kơtuang ti Ea Tiêu hăng Ea Ktur anŭn. Mâo mơ̆ kâo lăng. Chủ tịch đe drơi. Mâo mơ̆ ñu pia anŭn phung mă bruă prŏng ti Dak Lak anŭn. Ya ngă ƀu kơ gŭ blĭ, ƀu kơ gŭ blŭ ôh kơ tơlơi ñu pia anŭn. Yuan tơjuă ngă sat, či mơjing Dega drơi. Snăn yơh lăm hdruôm hră mă kâo ƀuh lăm Yôhan kơdrêč 10, lăm 13. Ñu ƀuh msĕ si Satan ñu ran đuaĭ hĕ, kơ dah ñu bruă ñu ngă ñu kiă ñu. Biăp anŭn kơ dah kiă mưn. Yuan pia tránh thuế kiếm tiền Yuan laĭ. Ih si anŭn không có khác gì Yuan laĭ. Snăn yơh, arăng ngă ƀôn sang drơi, arăng tơjuă ƀôn sang drơi, arăng mơjing djuai ana drơi. Ñu hlue mơ̆. Ti anŏ khua ih. Ti anŏ ih mă bruă djuai ana, mâo mâo ih mă bruă mưn đôč. Truh hrơi hơnăl tuč, dih ih si ñu jing. Tơdah Dega ala dăp ngư drơi mâo lŏn čar. Ñu mâo dưi dŏ ôh ayŏng amai adơi. Ñu mâo dưi dŏ ôh, ñu srăng rai luč. Snăn kâo mđung nanao kơ tơlơi khăn gru Dega drơi anai. Khăn gru Dega drơi anai yôm snăk. Lu laih mĭt wa khua mduôn ƀôn sang drơi ih ƀuh. Yua čang hla khăn gru anai mđung đĭ kơ lŏn ala dăp ngư drơi năm tỉnh Tây Nguyên anŭn. Snăn yơh, đơ phung mă bruă kơ kơnuk kơna msĕ si Lăn Lâm, Y Thông. Laih anŭn čih čang pô mkăn, ñu ƀu thâo săng ôh. Kơ dah kơ ngă, ñu mă bruă kơ prăk. Ih mông anai msĕ si tơlơi kơnuk kơna cộng sản plư ñu, khăp kơ ñu, brơi prăk mah kơ ñu, laih yua ñu, msĕ si arăng yua ia pơkrĕ. Ih čai arăng hmâo, arăng djĕt yơh ia pơkrĕ anŭn. Ƀiădah ia pơkrĕ anŭn čih laih, djĕt čih laih anŭn, arăng wai yơh kơđuh anŭn, djah anŭn. Snăn mơ̆ hmâo sa čô mơnuih, ñu dŏ ti thôn 2B. Ñu ngă bác sĩ ñu. Mâo djŏ điêt ôh. Phŭn dô dih ñu pia anŭn čih asei mlei yơh, čih pran jua yơh, ñu mă bruă tơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ƀiădah ră anai si ñu ngă, ñu mdei laih. Laih anŭn si ngă kơnuk kơna mă lŏn ala ñu. Snăn ñu nah Jrai lĕ ñu hil yơh, ñu hil kơ lŏn ala anai. Yuan pia mất bò mới lo làm chuồng. Si jing anŭn. Đe pia anŭn Yuan đĭ kơ pĕ kơpah, Yuan taih kơ iâu. Mâo hmâo lŏ ôh ayŏng amai adơi. Ih jai anai Yuan pia lĕ quay đầu vào bờ. Đơ phung mă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anŭn. Ih mdei mdưh bĕ. Ih mdei, kâo thâo nguyên tắc kơ bruă mă bruă kơnuk kơna. Tơdah ih mdei, ih ngă hră mâo lý do mơ̆. Tơdah mâo mâo lý do ôh, ñu ƀu brơi ih mdei ôh. Kơ dah săng ñu ƀu brơi ih mdei. Kơ dah ñu čang yua ih. Msĕ si kơ gah. Msĕ si wăng. Ñu čang yua ih. Msĕ si čang jah lŏ, jah hma. Mơdah anŭn wăng ñu yua ih čang klei, čang či krăk. Ñu čang kơphê, sar kơphê, sar kơsu. Ñu yua kơ ih msĕ si yua kơ gah, yua kơ ih msĕ si yua wăng. Ih ƀuh mơ̆ wăng, ih thâo mơ̆ wăng, ih thâo mơ̆ kơ gah. Ñu pia anŭn đối mặt trực tiếp hăng ƀôn sang. Msĕ si drơi mă bruă. Msĕ si wăng kơ gah đối mặt trực tiếp, msĕ si boh tâo rơ̆k đa lĕ čuah. Dŏ khăng wăng gơ̆ hư, wăng gơ̆ rai. Pô djă wăng anŭn mâo mâo ôh, ñu mâo sơñe kơ ñu ôh. Snăn di ih anŭn, di ih laĭ ih mâo trình độ văn hóa, di ih laĭ anŭn di ih thâo mĭn. Tui si kâo ƀuh anŭn mâo mâo thâo mĭn ôh. Yuan pia anai ih ƀu ñôi sŏ yơh. Ih ƀu hmâo thâo săng săm tam năng lŏ ôh. Yuan pia mất nhân tính yơh. Snăn ih hĭn, tơdah hrơi anai ñu pia hrơi dŏ. Dŏ cơ hội kơ ih, brơi ih mdei hă tơlơi anŭn. Tơdah ih ƀu mdei ôh, ih ƀu thâo krăl ôh, hrơi mông truh. Tui si ñu čih hlăm kơ ƀuh bruă Ƀing Kơna kơdrêč 90 êlan 4, wơ̆t kơ Pêtrôs kơdrêč 3 êlan 8. Ñu laĭ 1000 thŭn tơ anăp Ơi Adai mơsĕ si sa hrơi, sa hrơi tơ anăp Ơi Adai mơsĕ 1000 thŭn. Snăn drei ƀu thâo krăl ôh mông čar Đêga ala dăp ngư drei truh. Snăn ih pô anŭn mă bruă anŭn ih răng, ih ƀu răng ôh anŭn. Ih tŭ juă ngă sat djuai ania drei anŭn. Hrơi adai anŭn, mơsĕ si arăng laĭ, ih rai mjeh tin čih ih rai. Mông anŭn mjeh anŭn mơ̆ ih juă. Snăn mông anai čang kâo, čang blŭ dlê ƀiă, hưn dah ƀiă, čang ƀuôn sang drei thâo săng. Đưm ƀu nik ñu phung mă bruă anŭn. Đăm ngă ôh, tui si hlăm hdruôm hră ñu laĭ anŭn. Tơlơi đaŏ ñu laĭ anŭn. Phung mă bruă anŭn, mkă hăng tơlơi prăk mă ih, đăm tŭ juă ƀuôn sang anai ôh. Snăn mông čih laih mă snăn anai laĭ jăk lu, Ơi Adai dôk mĭt hlăm čih čang drei.